Mawa bwino wale lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Chisomo Break. Poyamba nayi mitu yake. Mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo wayamikira mipingo kamba kulimbikitsa chitukuko cha dziko komanso makhalidwe abwino. Dziko la Malawi lichititsa zokambirana za namba 28 za nthambi yoona za ndale ndi chitetezo ya SADC. Bungwe la boma lopereka ngongole la MEDEF lati lapereka ngongole zokwana pafupifupi 1.1 billion kwacha kwa anthu m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Tiyambe nkhanizi mawa uno ndi nkhani yathu yaikulu yomwe ikuti mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo mtumwi Timothy Khofiwa wati mipingo imathandiza kulimbikitsa makhalidwe abwino komanso chitukuko cha dziko mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063. Khofiwa anena izi m'boma la Chitipa pamwambo wotsegulira kachisi watsopano wa mpingo wa Ebenezer Evangelistic Assemblies of God Mission. Ndipo Ludovico Nyirenda walemba ripotiri. Oyankhula pamwambo mtumwi Khofiwa anati kachisi watsopanoyu akhala malo ousa anthu omwe ali ndi mavuto komanso gwero la chiyembekezo komwe anthu adzalandire chitsogozo cha uzimu, chitonthozo ndi mphamvu. Iwo anatinso mipingo imathandiza boma pa ntchito za chitukuko kulimbikitsa mtendere komanso makhalidwe abwino, ndipo ntchito ngati imeneyi ithandiza kukwanitsa masomphenya chitukuko cha dziko lino a Malawi 2063. A president Professor Peter Mutharika amakhala okonda kwambiri chilichonse chooneka kuti ndi chitukuko chimene chikuchitika, kaya kuchita ndi mpingo, kaya kuchita ndi business, kaya kuchita ndi otani. Zimene cha president zimakondweretsa kwambiri. Nchifukwa chake poonetsa commitment imeneyo anandiuza kuti anandituma kuti ndibwere ndisakhale nawo Archbishop Mtambo ndi mpingo wa Ebenezer kuti tikhalire limodzi. Chifukwa mukayang'ana kumalo kuno building imene ya mpingo wa Ebenezer ikuonetsa ndithu kuti pagwirika ntchito ya chitukuko. Archbishop wa mpingo wa EAGM Silent Mutambo anati nyumba ya sopanoyi ilimbikitsa ntchito ya mpingowu yolalikira uthenga wabwino komanso kutumikira anthu muderali. Mpingo umene wa Ebenezer Evangelistic Assemblies of God ukulalikira kuti tikalowe kumwamba ndipo tikapita tikasinthika, osati kuti tikapita umunthu wathu ukatha. Adziwa kuti akalowa kuchachi kuno umunthu wawo wonjezereka. Chitukuko ngati analibe chitukuko tiwaphunzitsa kuti munthu utukuka bwanji. Tiwapa mpando wa bungwe la abusa mboma la Chitipa Pastors Fraternal Alfred Chinunkha analimbikitsa mipingo ina mbomali kuti idzitumikira anthu ndi kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Monga ntchito imene yamangidwa pano ndi kulimbikitsa zibusa zathu tonse community tikale ndi mtima omanga chinthu chokazikika, osamanga chinthu chakabwerebwere lero mwamanga chaka chamamanga. Chena kumanga ndi mtima umodzi woti chinthu chimitamanga chikale kuzaka zambiri. Ntchito yomanga nyumba ayi inayamba mchaka cha 2017 ndipo ndalama zopitirira 800 million kwacha zagulitsidwa ntchito pa ntchitoyi. Archbishop Mtambo anakhazikitsa mpingo wa EAGM mu chaka cha 2012. Panopa mpingo uli ndi mamembala oposa 1.5 million mdziko muno. Ludovico Nyirenda, MBC Chitipa. Boma layamikira bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD chifukwa cha thandizo lake pa ntchito yomanga msika wa makono ku Area 1 mu mzinda wa Lilongwe. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri yayankhula izi pamwambo wotsegulira ntchito yomanga msika wa makonowu mu mzindawu. Zambiri mu ripotili lomwe walemba ndi Glory Chinyanga koma akuwerenga ndi Helix Manemba. Polankhula pamwambowu, Phiri anafotokoza kuti ntchito iyi ndi gawo lalikulu kwambiri pofuna kukonza malo ochitira malonda m'mizinda. Iwo anati chitukukochi chikukwaniritsa lonjezo la chipani cha Democratic Progressive lomanga misika ya makono m'mizinda komanso masomphenya aboma a Malawi 2063. Iwo anaonjezanso ponena kuti malowa akuonetsa chithunzithunzi cha Malawi watsopano ndipo anati msikawu udzipereka malo otetezeka kwa alimi komanso mavenda ndi kuthandiza kuchepetsa kugulitsa zinthu mbali mwa msewu. Choyamba
a president analonjeza kuti adzamanga misika yabwino muno Malawi ndicho linga chotochita malonda azichita malonda moyenerera. Chachiwiri chikuonetseranso sogolo kumene tikupita malingana ndi masomphenya a dziko aja okuti tidzipanga zinthu zimene zizichita accommodate growth yathu zikutisonyeza kuti kupita kutsogolo tidzimanga misika yotere. Mkulu wa bungwe la IFAD Benedetta Mukonyola anati msikawu ukadzatha udzathandizira alimi kuti adzigulitsa mbewu zawo mosavuta. Iwo anati Malawi amataya pakati pa 20 ndi 30% ya zokolola zake za ulimi chifukwa cha kusowa malo abwino osungiramo zokolola, ndipo anati malo osungira zinthu zozizira cold rooms pansikapa adzithandiza kusunga mwachitsanzo mkaka, nyama ya ziweto zosiyanasiyana ndi soya kuti adzagulitse patsogolo. Amalonda alandira bwino ntchitoyi, ndipo wapampando wa amalonda mchigawo chapakati a Wilfred Mandala ayamikira boma chifukwa chopereka malo abwino ogulitsira katundu zomwe ati zithandizira kuti mabizinesi awo aziyenda bwino. Ndife okonda kwambiri chifukwa cha msika umene tapasidwa umenenso wakhazikisidwa lero ndi anduna. Ifeyo ngati atsogoleri amavenda tikuona kuti ntchito za mabizinesi zikhala zikupita kisogolo chifukwa cha msika wa makono umenenso tapasidwa umene ukuyamba kumangidwa pano. Project iyi yomwe ikuthandizidwa ndi IFAD ndi ya ndalama pafupifupi 9 billion kwacha, ndipo ikuyembekezeka kupindulitsa anthu pafupifupi 31,000 kudzera mu ntchito zosiyanasiyana za malonda. Msika watsopanowu udzakhala ndi sitolo 75, malo odyera chakudya komanso malo osungiramo zinthu zoziziritsa ukhosi. Dziko la Malawi lichititsa zokambirana za namba 28 za nthambi ya mu SADC yoona za ntchito za ndale ndi chitetezo zomwe zizachitike kuyambira pa 16 mpaka pa 17 July ku Livingstone International Conference Center mboma la Salima. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yemwenso ndi wapampando wa nthambiyi ndiye adzatsogolere zokambiranazi. Themba Mwale wadza ndi ripoti ili. Mkumanowo udzabweretsa pamodzi nduna zoona za ubale ndi maiko akunja komanso za chitetezo kuchokera maiko onse 16 amdera la SADC. Cholinga cha zokambiranazi ndi kuunika bata ndi chitetezo cha mderali, kuunika momwe ndale zikuyendera komanso kulimbikitsa umodzi pa ufulu, utsogoleri wabwino ndi bata. Pa zokambiranazi akuluakulu adzaunikanso ngati ziganizo zomwe zidapangidwa mbuyomu pa mikumano monga uwu, mikumano ya nduna komanso mikumano ya atsogoleri a maiko a mchigawo cha SADC zikutsatidwa. Iwo adzakambirananso za momwe ndale zikuyendera mderali pakadali pano komanso kulimbikitsa ufulu wa mabungwe omenyera ufulu wa anthu komanso kulimbikitsa utsogoleri wabwino. Chikalata chomwe likulu la SADC latulutsa chati maikowa akuyembekezeka kudzavomereza umodzi wawo polimbikitsa mtendere, chitetezo komanso umodzi ku chigwa cha Africa kudzera mu kuthana ndi mavuto omwe angapezeke. Pokonzekera zokambirana za ndunazi, akuluakulu a boma la Malawi akhala akukumana kuyambira pa 13 mpaka pa 14 Julayi, ndipo yemwe atsogolere zokonzekerazi ndi mlembi wamkulu mu nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Chances Mwaka. Themba Mwale, MPC, Blantyre. Makampani ogulitsa zipangizo zoyendera mphamvu ya dzuwa ati mpofunika kuti boma komanso adindo okhudzidwa agwirane manja pofuna kuonetsetsa kuti zipangizozi zikupezeka pa mitengo yotsika kuti anthu athe kuzifikira. Izi zadziwika pa chionesero cha zipangizozi mu mzinda wa Lilongwe chomwe chinachitika pansi pa ntchito ya bungwe la European Union yodziwika kuti Energizing Development. Peter Mwabe walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Mekrina Chira. Pamene chilengedwe chikupitirira kuonongeka ndipo zotsatira za kusintha kwa nyengo zikukhudza magawo ambiri a chitukuko, boma ndi mabungwe osiyanasiyana ali pakalikiliki kulimbikitsa anthu kuti asiye kudalira zinthu zoononga chilengedwe. Pa chionetsero chomwe anachikonza pansi pa ntchito ya Energizing Development, makampani omwe amagulitsa zipangizo zoyendera mphamvu ya dzuwa komanso gasi anadziwitsa anthu za zipangizo zosiyanasiyana zoyendera mphamvu ya mbwezera komanso ubwino wake.
Alavenesi Yakobe akwa Chinsapo ndi mmodzi mwa anthu omwe anafika pa chionetserochi kuti adzamve ndi kufunsa za chophikira cha makono chosawononga chilengedwe. Nawo Akevaziyo Nkhoma omwe ndi mlimi anati chidwi chawo chili pa mapampu ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa. Iwo ati pampuyi ili ndi kuthekera kotukula ulimi ndi kubweretsa phindu lambiri. Rose Richard omwe ati akhala kugwiritsa ntchito kandulo powunikira m'nyumba mwawo anatengerapo mwayi wogula nyali za mbwezera. Kaganizani kugula nyali ya sola ifa nyali zindi zabwino ndisove kugula kendo zishandizikira mwina ndikamakaphika usiku kuli ndima banja ndikuyenda kugula kendulo mabasa mavurori anasamala machitika ngozi zosiyana-siyana komanso kendulo kudula endi masiku ndimagwiritsa mwina kendulo okwana muwiri koma apo ndikagula sola ndikuti zanyali ndathana nazo basi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Blue Waves Energies Angela Mponda ati ntchitoyi yawapatsa mwayi wowunika zotsamwitsa zomwe zilipo kuti afikire anthu ndi zipangizozi. Apa iwo ati mpofunika kuti zipangizozi zikhale zosavuta kupeza kwa anthu akumadera akumidzi omwe amazifunitsitsanso kwambiri. Ndi katundu ngati tikufuna kuti anthu azigwiritsira ntchito, munthu akakhala zoti akumufuna katundu azikhala ndi mwayi ndi kuthekera kumpeza katunduyo nthawi yomweyo. Zikumapezeka zokuti mupitabe kumadera ena omwe amamfuna katundu kuti agwiritse ntchito kuti kulibiretu magesi, koma kuti amupeze katunduyi akumapezeka akuvutikabe. Akuyenekabe kuti ayende koma ayimbe mafoni ndezi kumakhabe zovuta. So vuto lalikulu ndi imenelo lokuti kapezekedwe kakatundu madera makamaka amene akumufunitsitsa. M'mawu awo a Emmanuel Chiphazi aku Green Impact Technologies ati kufikira pano anthu akudziwa kufunika kwa zipangizo zoyendera mphamvu ya mbwezerayi. Komabe iwo atsindika kufunika kuti papezeke njira yothandizira anthu kuti azigula potati mitengo yokwera ndi yomwe kulepheretsa anthu kugula zipangizozi. Kampani tikwenda tigwire mwina ntchito ndi boma kuti mwina zinthu zina zingapepuke kwa ma beneficiaries kuti tikama kama kampeni mwina wofuna kuseva zinthu kachilengedwe kachani samakhale zovuta kuyambiri kwafikira anthu ngati mwina ali opereweredwa azikwanitsa kukhala nazo mosavutikira. Ntchito ya Energizing Development akuyigwira ndi ndalama zochokera ku European Union komanso boma la Germany kudzera ku GIZ. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso midiyo yake. Mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo wayamikira mipingo kamba kulimbikitsa chitukuko cha dziko komanso makhalidwe abwino. Dziko la Malawi lichititsa zokambirana za namba 28 za nthambi yoona za ndale ndi chitetezo ya SADC. Bungwe la boma lopereka ngongole la MEDEF lati lapereka ngongole zokwana pafupifupi 1.1 billion kwacha kwa anthu m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Takulandaninso ku gawo lotsiriza la nkhanizi. Bungwe la boma lopereka ngongole la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lati lapereka ngongole zokwana pafupifupi 1.1 billion kwacha kwa anthu m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Mkuluona za ngongole ku bungweli a Felix Tembo ndiye mwanena izi ku konsolo ya boma la Mzimba pamwambo wodziwitsa anthu ntchito za bungweli kutsatira kusintha kuchoka ku bungwe lakale la National Economic Empowerment Fund NEF kukhala MEDEF. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili. Bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lomwe kale linkadziwika kuti National Economic Empowerment Fund NEF likuchita kampeni yodziwitsa anthu za kusintha kwa dzina la bungweli komanso momwe angapezere ngongole. Polankhula ku konsolo mboma la Mzimba mudera la Inkosi konsolo, mkulu wona za ngongole ku MEDEF a Felix Tembo alimbikitsa malonda ndi anthu ena omwe akufuna kubwereka ngongole ku bungweli kuti adzikonza bwino mapulani a business yawo asanafike ku bungweli kudzapeza ngongole. Panopo tayamba kale tapanga process ndalama zodutsa 1.1 billion. Anthu ayembekezere kuti tiyapatsa ngongole mwa ndondomeko yabwino ndi ukadaulo umene sukhala ndi chisawawa chifukwa tikufuna kupereka ngongole za chisawawa. Tikufuna kupereka ngongole kwa iwo amene akonzeka
kupanga mabizinesi kapena ntchito za ulimi zosiyanasiyana kuti azigwire bwino komanso zathandizire kuti azabweze ngongolezi nthawi yobweza ngongoleka bwana. Mawu ake modzi mwa akuluakulu ku konsolo ya boma la Mberwa awiri Chirwa alimbikitsa achinyamata ndi amayi kuti agwiritse ntchito ngongole za MEDEF ngati njira yodzithandizira kusintha miyoyo yawo kudzera mabizinesi, ulimi ndi zina zotero. Nkhani ndi mpikisano amene alembe zofunikira zabwino zokutsana ndi bizinesi yo ndikuti azalandira ndalama, koma akati ngongole ndikuti paina kukhala nkhani yobweza. Ndi revolving fund Malawi wina aliyese kaya wakuno ku Mzimba sangatenge nthawi imodzi, akatenga akumbuke kubweza kuti winanso neba azatenge. Inkosi konsolo ya mbomali yayamikira MEDEF chifukwa choyambiranso kupereka ngongole ponena kuti izi zithandiza anthu ake kuyambitsa ndi kukulitsa mabizinesi yawo ang'onoang'ono. Mmodzi mwa anthu ochita malonda mderali a Joyce Mwale ayamikiranso MEDEF chifukwa choyika patsogolo maphunziro okhudza kasamalidwe ka ndalama ponena kuti ndi ofunika pokulitsa ndi kusunga mabizinesi. Kuona kuti amene atapindule akhala ochuluka laza ni kumbuyo kumene zinalili kumbuyo kuinde kupindula kunaliko koma kumaoneka ngati kuti kunaliko ochepa kamba ka uthenga amene umabwerera, koma apapa tikuonesa kuti gulu lambiri lamva ndithu momveka bwino. Bungwe la MEDEF likuyembekezeka kufikira amalonda 160,000 mdziko muno kuti apindule ndi ngongole zake. George Nkandawire, MBC Mzimba. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kummawa kwa Lilongwe Maphuyu a Edward Chileka Banda wati akudankhawa ndi kukwera kwa maukwati achichepere mderali kamba kuti izi zikuonjezeranso chiwerengero cha atsikana omwe amasiyira sukulu panjira. Abanda ayankhula izi pamwambo wokumbukira maphunziro omwe unachitika pa bwalo la Chawantha kwa mfumu yaikulu Kalolo mboma la Lilongwe. Wanangwa Mvalo walemba ripoti ili omwe akuwerenga ndi Mekrina Chira. Abanda ati sukulu ndi yofunikira pa chitukuko cha anthu mmudzi komanso dziko, ndipo atsikana ayenera kupatsidwa mwayi opitiriza sukulu kuti akwaniritse maloto awo. Iwo ati tsiku lokumbukira maphunziro pakamadzi cholinga chake ndi kudziwitsa anthu zakufunika kwa maphunziro komanso kulimbikitsa anthu amudzi kuti athetse maukwati ana achichepere makamaka atsikana. Mwambo umenewu wakumbukira maphunziro dera lino ndi ofunikira kwambiri chifukwa maphunziro ndiye tsogolo la ana komanso tsogolo la dziko lino. Ana kunoko aina akumasiyira sukulu panjira, atsikana akumakwatira nsanga, mwina ana mbiri chidwi pa sukulu palibe. Ndiye tinaona ngati kuti ndi bwino titabwera talimbikitse aphunzitsi, talimbikitse makolo, talimbikitse mafumu kuti anawa adzipita ndithu ku sukulu. Kansala wa derali Edison Kalonga yemwe anakonza mwambowu anati izi zizichitika pafupi mogwirana manja ndi anthu amudzi kuti chiwerengero cha atsikana osiya sukulu panjira chichepe. Kusintha kulipo kukulu. Temene ambasopanga meeting ndi mahedi naziphunzitsi anawaja damba ntulimbikira. Lero lino umene apanga mwambo ngati umene si mwambo unati utheba no pai. Ukhala mwambo unati ukhabe upirira chaka chonse. Ndipo wapa mpando wa konsolo ya Lilongwe Sekelerani Kansikili wayamikira okonza mwambowu ndipo anati ndi njira imodzi yolimbikitsira maphunziro atsikana komanso kuthetsa maukwati achichepere mbomali. Mwambo ofunika kwambiri chifukwa mwambo umene umapangitsa kuti ana aja mkalasi azikhala active komanso azikhala ndi mpikisano osonyeza kuti kutsogolo kuja akhale ndi tsogolo labwino komanso kuti satsogolo maphunziro awo. Mwambowu unasonkhanitsa anyamata ndi atsikana ochokera msukulu zonse kukamadzi wodi, anthu amudzi ndi ena okhudzidwa omwe anachita nawo mwambo olimbikitsa maphunziro ndi chitetezo cha ana. Sukulu ya ukachenjede ya Kuhes ndi sukulu ya ukachenjede ya DePaul ku United States ati akufuna apange mgwirizano omwe cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito za umoyo m'madera mwa zina. Mgwirizanowu omwe auchite ndi thandizo la Petros Malawi ukuyang'ana kwambiri pa nkhani yokulitsa ubale komanso kupereka mwayi kuti adzitha kuchitira kafukufuku limodzi. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Glory Chinyanga.
polankhula pa msonkhano ku Lilongwe, mmodzi wa aphunzitsi ku DePaul University Dr. Moleneta anati mgwirizanowu uthandizira kuti sukuluzi zithe kuchita kafukufuku pamodzi komanso kupereka mwayi kuti ophunzira ku Malawi adzitha kupita kunja komanso ophunzira kunja kubwera kuno ku Malawi kuti adzitha kuphunzira kwa wina ndi nzake. Kamuzu College of Health Sciences ndi DePaul ine ndimaphunzitsa ku DePaul University ku America, ndimaphunzitsa nursing. Ndabwera lero kuti tiyambe kukambirana kuti aziphunzitsa ku Kamuzu College of Health Sciences ndi ophunzira ayambe kugwirira ntchito limodzi kuti tione kuti tipanga bwanji tonse timaganizira mofanana kuthandiza community. When we talk about community, it doesn't matter tili ku Malawi kapena tili ku America, timakamba za community. Nursing imene tikuyimira ku DePaul University ndi kunoko ku Malawi zochitika zake ndi chimodzimodzi. Mmodzi wa akuluakulu ku sukulu ya Kuhes a Genesis Sungani anati ntchito iyi ikugwirizana ndi zimene zili mu ndondomeko ya ku sukulu iyi. Iwo anati mgwirizanowu uthandiza kuti anthu azitha kupeza chithandizo cha mankhwala mosavuta komanso kuti ophunzira azitha kuphunzira za chipatala mosavuta. Mugwirizano umenewo monga mmene ndanenera pambali ngati ya community engagement, ife tikakhazikisa ma services amene akhale mma communities kapena mmadera otizungulira, ndiye kuti ma student ophunzira amene amabwera ku sukulu zathu komanso amene ali achimalawi kakhale sochokera kunja monga ku DePaul University azizatha kupitiriza maphunziro awo mmadera amenewo. Mwachitsanzo titati takhazikitsa chipatala choyendayenda mwachitsanzo mudera lina mwina loyandikana nafe mwina mulilongwe muno kapena kaya kuzomba mwina dera lina lililonse limene tingasankhe, zitanthauza kuti anthu amene akuphunzira za chipatala ma university mwathu komanso ena kuchokera kunja kapena athunso lokale azitha kupita ku malo amene aja kukaphunzira zinthu zimene akuyenera kuphunzira. Mlembi wankulu ku bungwe la Patriots Malawi Maureen Chirwa anati mgwirizanowu upititsanso patsogolo ntchito za umoyo m'Malawi muno. Gawo lathu ifeyo nkuonetsetsa kuti mugwirizano pakati pa Kuhes School of Nursing ndi DePaul University School of Nursing pakhale kugwirizana kuti agwirire ntchito limodzi popititsa patsogolo ntchito za umoyo. Komanso pakhalenso mwayi woti ma students athu akuno ku Malawi adzapeze opportunity yoti apite kukaona kuti anzawo amapanga bwanji. Komanso azathu ma students awo amene aku DePaul University nawonso abwere ku Malawi azaonenso kuti kodi kunoko ku Malawi ntchito yawo namwino imayenda bwanji. Mabungwewa anati mgwirizanowu ukufuna kupereka mwayi kwa aliyense kuti apeze phindu kwa nzake komanso kufuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo kuno ku Malawi komanso m'dziko la America. Atsikana oposera 500 ochokera m'madera osiyanasiyana m'dziko muno apeza mwayi ophunzira ntchito za manja kuyambira mchaka cha 2022 pansi pa ntchito yophunzitsa amayi ocheperako yomwe cholinga chake nkuwathandiza kuti akhale ozidalira pachuma. Poyankhula pamwambo opereka masatifiketi kwa atsikanawa omwe analipo 49 omwe amaliza maphunzirowa pa skulu ya SOS Vocation Training Center ku Lilongwe, mkulu woyendetsa ntchito za bungwe lona za maphunziro a ntchito za manja la TVETA mchigawo chapakati a Joseph Chikopa ayamikira bungwe la SOS kamba kokhazikitsa maphunzirowa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo opereka masatifiketi kwa atsikana omwe amaliza maphunziro awo a ntchito za manja ku SOS Vocational Training Center, mkulu woona ntchito za bungwe la TVETA mchigawo chapakati a Joseph Chikopa ati ngakhale kuti ntchito yophunzitsa anthu ntchito za manja ili pansi pa bungweli ndi zokondweretsa kuti mabungwe monga SOS Children's Villages akuthandizira pa ntchitoyi yomwe boma silingagwire lokha. Achikopa alimbikitsa atsikanawa kuti apitirize kupititsa patsogolo maphunziro awo potengera luso la makono komanso kusintha kwa zinthu pakagwiridwe ka ntchito zawo. Boma la Malawi kudzera ku bungwe la TVETA
ndi upangiri omwe timapereka makamaka kwa anthu osowa amene afuna kutengapo mbali pa maphunziro awa kudzera ku basale. Komanso timathandizira makamaka atsikana kuwapasa scholarship pamene akutenga maphunziro amene timati hard skills, makamaka maphunziro amene amaoneka ngati otenga amuna okhaokha. Zimenezi zaperekanso mwayi kuti makamaka iwo amene ali osowa kuti alibe thandizo atengenso mbali pa maphunziro amenewa kudzera ku maluso, ndikuti anthu akhoza kukhala ndi kuthekera kothandiza kufikira masomphenya a Malawi 2063. Yemwe akuyang'anira ntchito yophunzitsa atsikanawa komanso yemwe ndi mkulu wa malo ophunzitsa ntchito zamanja a SOS Vocational Training Center ku Lilongwe, a Margaret Mphwiyo, ati kudzera mu ntchitoyi atsikana opitirira 500 aphunzira ntchito zamanja monga ya uterala, ntchito za musaluni, za ulimi wa ndiwo monga za masamba komanso kukonza chakudya. Iwo ati kuyambira pomwe maphunziro a ntchitozi anayamba, atsikana ambiri akhala akuonetsa chidwi chofuna kuzaphunzira nawo, koma sukuluyi imatenga ophunzira ochepa kamba kakuchepa kwa thandizo. Atsikana ambiri anaonesa chidwi kwambiri, nandi ma application oposa 2000 mu 2022. Timapungula pomwepo chifukwa choti timatengana pang'ono ndi mmene mtumba mwathu mulili. Chiyambireni taphunzitsa tainoti ana 509 kupatula ma application a 2022. Nthawi zonse tsiku ndi tsiku asikana amabwera kuyimba foni kutilembera message kuti ndinamva kuti kuli maphunziro ndikufuna kuti ndithandizidwe ndingatani. Sitimapanga advertise koma asikana amabwera okha, ndipo timalandira ma application nthawi zonse timapanga consider kuti amene atizungulira tipezeko, madera ena tipezeko, ndiye timangosankha basi kuti apa tipeze apa kuti ambiri apeze maphunziro. Mmodzi mwa ophunzira yemwe wamaliza maphunziro ake okhudza zokonza chakudya, Doreen Jamali, wayamikira sukulu ya SOS Vocational Training Center pompatsa maphunzirowa, ponena kuti tsopano ndi odzidalira pa yekha. Ndaziwa zinthu zina zokuti ineyo sindimaziziwa, ndikufuna ndakhala ndi restaurant yayikulu ololoji nkumene kuti ndikakwanisenso kulemba ntchito azenzanga amene akuvutika kukhala m'mamizi kuti ndikathandizane ntchito yomweneyo ndapanga kunoko kutinso nawo akathe kupeza ya mchere ndikuthandiziranso makolo awo. Mkulu woona ntchito za bungwe la SOS Children's Villages kuno ku Lilongwe, a Stephen Nyirenda, ati ntchitoyi ikufikira atsikana omwe amachokera madera onse a mdziko muno, kuphatikizapo atsikana omwe anakumanapo ndi nkhanza, atsikana omwe akulera ana pawokha, komanso omwe analekezera pa njira sukulu kuti adziwe ntchito zosiyanasiyana zamanja zomwe zingawathandizire kuti adzipeza chuma ndi kukhala odzidalira. Ntchitoyi ikulandira thandizo lochokera ku bungwe la Greg Foundation kudzera mu bungwe la SOS Children's Villages la ku Norway. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Mu nkhani za masewero, timu ya Karonga United yatulutsa Silver Strikers mu chikho cha Airtel Top 8 poyikantha ndi zigoli zitatu kwa adu. Masewero oyamba, Karonga inagonja ndi zigoli ziwiri kwa adu, koma kupambana kwa dzulo kutanthauza kuti iyo yapitilira ndi zigoli zitatu kwa ziwiri. Masewero enanso, Mighty Wanderers yapitilira ngakhale yalepherana ndi timu ya Craig pogoletsana chigoli chimodzi iliyonse. Wanderers inapambana masewero oyamba ndi zigoli ziwiri kwa adu, kutanthauza kuti yapitilira ndi zigoli zitatu kwa chimodzi. Wanderers izakumana ndi timu ya Blue Eagles mu ndime ya semifinal, pamene Karonga izakumana ndi Ekaya. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi. Mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo wayamikira mipingo kamba kulimbikitsa chitukuko cha dziko komanso makhalidwe abwino. Dziko la Malawi lichititsa zokambirana za namba 28 za nthambi yoona za ndale ndi chitetezo ya SADC. Bungwe la boma lopereka ngongole la MEDEF lati lapereka ngongole zokwana pafupifupi 1.1 billion kwacha kwa anthu m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Khala ndi tsiku lopambana.
Mwadzuka bwanji yafika nthawi chatumo pasani za nyengo tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali komanso yozizira kupitirira m'madera ambiri a dziko lathu lino mauno komanso tikuyembekezera nyengo yachifunga m'madera ena. Mphepo yamwera ikuyembekezeka kuomba nthawi zina pa nyanja zathu choncho asodzi ndena tonse tupemphedwa kakhala osamala. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zomwe zikuchokera kumwera chakumvuma kumatipeza mdziko lathu lino zomwe zili zachinyontho kotero kuti mauno tiyembekezere nyengo yozizira kupitirira m'madera ambiri a dziko lathu lino monga kulilongwe ndi madera ena ozungulira ndi mlingo kwana 10, kunzuzu ndi mlingo kwana 12, kublanta ndi madera ena ndi mlingo kwana 14. Maomwe uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso